Hey, siyathetha into siphume nayo and ibe yiyo. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke kwivideo yam ebendikhe ndayenza ke bethunani ndithetha ke ngale nto yoba abantu benengxaki nento kamakhwela. Ndithetha ke nangoMakhumalo ongasavaniyo ncam notata uMusa Mseleko ngenxa yoba ethathe wife number 5 usamke esithi ngowasendaweni asuka kuyo. Ndathi hey, hayi man, kodwa ingaba yile nto qha ebangela uMakhumalo abe nengxaki kangaka nosamke, ngoba naye kaloku ngokuya utata uMusa Mseleko wayetshata noMacele wayeyintombi yasenext door ekhonza phaa. So I think eyakhe into yayiwesi kunale kamakhwela. So wakhona ke umntu oye wathi kwi-comment section uba hayi mamgo, kunto engxaki utata uMusa Mseleko uyakhumbula ngokuya wayechaza uba uthenge izindlu for amakhosikazi akhe. Sabona ke hleli noMakhumalo echaza uba uMakhumalo uzithengele yena indlu ngoba uyasebenza unemali, so ufuna uba at least abe nento ayikhombayo ngemali yakhe. So wathi ke ngoku umntu naw sinoMakhwela, uMakhwela asikava nto kuyaba wanendlu kwathini ngulo besisabona elotyolwa. So it's possible uba utata uMusa Mseleko laa mali mhlawumbe bekuzawuthengelwa ngayo uMakhumalo indlu, okanye let's say uMakhumalo bengenamali ke ngolu hlobo anemali ngalo, njengoba siyaziyo uba ke kuthiwa i-business woman uyaphangela nophangela ke eMzumbe kulaa ndawo yemayini, then bekuzawufuneka ethengelwe nayo. So inoba ke ngoku endaweni yakhe kuzawuthengelwa uMakhwela. Now uMakhwela ke asiyazi bizawuthi into yakhe yena isizini yakhe yesibini le singatsho, but I think singathi ngeyokuqala because khangavele kakhulu phaa ku-season 8. Ewe bekhona phaa naphaa pregnant wanesini notata uMusa Mseleko emxela uba pregnant bayobona uMacele, but I think ngoku ku-season 9 kukhona sizawumbona ke ngoku kakuhle. So naye ke uzawusebenza, but ke ngoku yena it's only like what one season, abanye kudala besebenza like ii-seasons eziyi-8 izawuba nge-9 kubo le. So le nto bendikhe ndathi ke kwi-previous video yam le kaMangwabe uba kodwa they deserve ezi zindlu. So uthi ke umntu indlu le ibizawuba ngekaMakhumalo bezayithengelwa yena yile ngoku izawunika uMakhwela. Mhlawumbi uMakhumalo uyayiqonda naleyo into, so ayimphathi kakuhle ncam. Hayi, asiyazi bethunani, but khanikhe nitsho ke nake uba ingaba inoba inyani mhlawumbi loo nto leyo, okanye ke uMakhumalo ucinga uba mhlawumbi usamke ebeyazi uba like ngowapha mhlawumbi ke umkhangeli wamfumana utata uMusa Mseleko for uba amtshate, because ndiyakhumbula ene-meeting noosista bakhe esithi xa bubukele nobukela ngokudlala uthando nesithembu wazixela uba yena uyazifuna phaa. So kule nto uba ke ngoku uMakhwela nesithi hayi badibana notata uMusa Mseleko, andiyazi noba wethu phi ePort Shepstone utata uMusa Mseleko noba washela ke wafumana inamba engayazi uba ngowasemzumbe. So kodwa surely yena uMakhwela bemazi uba ngubani utata uMusa Mseleko, wonke umntu uyamazi uba ngubani utata uMusa Mseleko. Hello, but ke ya bethunani khanikhe nitshengana ukuba nicinga ntoni ngale video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.